Noj qab nyob zoo tag nrho tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij tsoom phooj tsoom ywg sawv daws nyob rau saum huab saum cua no thiab yom. Xws li tias hnub no kuj yog tias thaiv thoj mus kawm ntawv los na yom, ces los ces kuj yog tias yuav muab rab qeej yim do ntawm no na coj los mus taug hlua rau peb sawv daws tau saib ua ke thiab. Tus no nws yog ib tug tub Hmoob nyiam xyaum txog Hmoob li txuj thiab yom. Nws yog ib tug tshaj lij kawg nkaus li thiab na. Tseg zaum no nws ho los muab rab qeej yim do no yog ib rab qeej loj thiab ntiv pham thiab taub los kuj loj nteev thiab yom. Nws kuj yog rab qeej hnyav hnyav na tiam sis mas nws kuj nyiam nyiam taug hlua thiab. Tej zaum rab loj no nws tseem taug tsawg tsawg zaus xwb na. Zaum no tej zaum yog thawj thawj zaus xwb thiab los yog yom. Tseg seb nws muaj lus dab tsi nws mam li hais rau nej sawv daws thiab yom. Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua no thiab yom. Hnub no kuv kuj muaj lub sij hawm thiab ces tus kwv ntawm no kuj hais kom kuv tshuab ib zaj qeej taug hlua rau nws, nws tau tso saum huab saum cua no rau nej sawv daws tau pom ua kev lom zem yom. Yog leej twg tau pom nws lawm no ces thov pab kov like rau nws kom nws muaj lub dag lub zog ua rau peb sawv daws tau saib thiab. Es kuv los kom nej pom kuv los nej pab txhawb nqa kuv thiab yom, ces kom kuv muaj lub dag lub zog ua rau peb sawv daws tau saib thiab na. Ces hnub no kuv kuj muaj lub sij hawm thiab ces kuv muab rab qeej yim do no yom coj los tshuab taug hlua txoj hlua no peb sawv daws tau saib yom. Nyuam qhuav kawm ntawv los xwb ces twb tsis tau hle qhov nyuam kawm ntawv na yom, ces tsam pliag ntuj los nag thiab no yom, ces lub ntuj los dub dub, xob kuj nthe kawg li thiab, ces ntshai tsam ntuj los nag ces kuv thiaj xav tias muab taug ua ntej, txawm tsis tau hle qhov nyuam kawm ntawv los thov nej cov niam txiv ho zam txim ntau na yom. Txhais tiag mas hnav khaub ncaws Hmoob, yus yog ib tug Hmoob lawm ces yuav tau hnav khaub ncaws Hmoob kom peb cov Hmoob tsis txhob poob li txuj yom. Tiam sis hnub no kuv kuj hnav khaub ncaws dawb taug rau peb sawv daws tau saib xwb los txhob xav li cas na. Ces kuv muab taug, txawm kuv taug lawv zoo thiab tsis zoo los thov nej cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg nyob rau saum huab saum cua zam txim ntau pub rau kuv thiab yom. Ces tus no kuv muab taug seb kuv poob los yog tsis poob na yom. Kuj tseg ntev ntev tsis tau taug hlua dua lawm thiab ces kuj yog txhav kawg nkaus li. Hnub no yog thawj thawj hnub ntawm rov qab los taug hlua dua na. Ces kuv muab taug me ntsis rau peb sawv daws tau saib. Li ntawd na, sawv daws sib cog los mus saib seb nws tau li cas na. Rab no nws yog ib rab qeej loj kawg nkaus li thiab. Mus saum txoj hlua no kuj yog mus nyuaj thiab na. Ces kuv muab taug peb sawv daws tau saib na. Thov txim na, thaum kuv hais lus ceev ceev li no los thov nej zam txim ntau pub rau kuv thiab, vim tias kuv nyiam hais lus ceev ceev yom. Ces kuv hais lus ceev me ntsis los thov nej cov niam txiv zam txim ntau na. Ces tus no kuv muab taug rau peb sawv daws tau saib. Npaj nce kiag li no na. Rab qeej no yog rab qeej loj kawg nkaus li na. Nqis kiag li no na. Kuj yog tshuab rab qeej loj kawg nkaus li thiab yom. Rab qeej no yog rab qeej yim do na, yog rab qeej hnyav kawg li thiab na. Yus sawv tshuab xwb yeej tshuab yeej sab kawg nkaus li thiab yom, tiam sis mas tij laug no nws kuj yog ib tug tau lawv hlua zoo kawg nkaus li thiab yom, nws tau lawv hlua nplaum heev na. Ces nws thiaj li muab rab qeej yim do no coj los mus taug los yeej tseem taug tus yees li yom, nej cov qeej me thiab yom, tiam sis mas taug rab loj no lawm nws tseem zoo nraug tshaj li taug rab me na. Rab me me ais mas nws yog rab me me xwb, ces cov neeg loj yam no ces taug ces zoo nkaus twb tsis tshua pom rab qeej yom, tiam sis mas taug rab loj no mas tshuab saum txoj hlua los yeej tseem tshuab tau qeej tus yees cuag li yus sawv tshuab av xwb thiab yom. Nej sawv daws ho pab txhawb nqa rau kuv tshooj ntawm no thiab yom. Lub sij hawm no kuj yog lub sij hawm los mus kawm ntawv lawm thiab, tej zaum kuv yuav nrhiav lub sij hawm los mus ua movie rau thiab kuv, tej zaum kuv yuav los mus ua nam tej tso rau thiab yom. Nej sawv daws pom daim clip no lawm ces nej ho los pab txhawb nqa rau kuv tshooj Tsuas Thoj Channel ntawm no thiab yom. Li ntawd seb koj tij seb koj puas muaj dab tsi hais rau lawv. Kuv thov txim no yom, qhov kuv taug tsis tshua zoo thiab vim tias cua hlob hlob thiab yom, cua hlob hlob kawg nkaus na ces tej zaum kuv tshuab qeej los tu tu thiab ib yam hais tias saud ces ntim tes los kuj tshee tshee ib yam hais txog saum YouTube kheej ces yeej txaus lawm yom, tiam sis tseem tshuab qeej no ces yus tshee tshee kawg nkaus tshuab tsis zoo thiab taug tsis zoo los thov nej cov ua niam ua txiv ua zam txim ntau pub rau kuv tus ua taug tshuab rau peb sawv daws tau saib saum huab saum cua thiab. Li ntawd na, lwm niaj lwm zaus lwm lub sij hawm peb mam li rov qab sib ntsib dua thiab yom.